Dakota ta conoci pa semper di ta activo, o sea den deporte, den arte, den musica, den baile. Un rato pasa m'a conoce e sala di ahedrez cu tambe nan tin awendia. Mi ta kere esaki ta locual cu comunidad tin un necesidad y mi ta spera cu generacionnan cada bes lo bay tuma over e responsabilidadnan aki di e centro di barionan. Na e momento aki ora bo wak cu tin un bon team pa trek e actividadnan, bo ta wak ki importancia un centro asina tin den un comunidad, den un bario. E no ta solamente pa tin e centro, pero ta uni nos comunidad, ta aporta na e formacion di nos ciudadanonan y awe ta un celebracion sumamente grandi. Hopi biaha ta papia di centro di bario, ta papia di futbol, pero e centro aki ta un centro di talento, un centro cu mi ta kere hopi ciudadano na e pais aki a forma parti den un forma of otro den un trayecto akinan, o sea si tabata participe pa un workshop of un sea ta participe den un grupo di baile, un naschoolse opvang, loke sea. Na cierto momento hopi ciudadano di nos tabata parti di e desaroyo di Centro di Bario Dakota y mi ta kere esaki ta pay off tambe ora cu nos wak e resultado. Nos a haya un presentacion masha bunita mes algun siman atras di e planesan y ideanan cu tin pa develop na Centro di Bario. E realidad ta cu tin desaroyonan tambe pa locual cu ta e aspecto di futbol unda cu FIFA tambe ta invertiendo den esaki, pero mas cu claro na unda cu gobierno por aporta nos a duna aporte tambe den e ultimo tempo caba. Nan tin hopi planes pa locual cu ta creacion di actividadnan pa muchanan y hobennan despues scol y nan tambe nos ta bezig ta wak con nos por colabora. Dus unda cu nos por sigur nos lo duna di nos banda tanten cu ta duna tin e structura p'e y tin e finanzas p'e nos ta mas cu claro man habri pa duna nos aporte. Wel, awenochi mi a wòrdu invitá pa un selebrashon. Dakota ta eksistí pa hopi aña i obviamente kada aña ku bo por sigui brinda e servisio i e disposishon pa sigui desaroyá deporte ta algu bo mester selebrá i awe m'a wòrdu invitá pa mi selebrá huntu ku Dakota pa asina nan por no solamente duna danki na e hungadónan, na e voluntarionan, pero tambe na nan sponsornan pa asina e organisashon sigui krese. Bon, nos komo kompania ta semper purbando di yuda unda nos por yuda den komunidat. Dakota ta un di nan i pa hopi aña kaba nos ta sponsoring Dakota. Mi ta kere sigur historia legado pa legado. Awe Dakota ta selebrando 78 aña. Keda kada un di e personanan, kada di e prome bloki pa loke ta trata e seno di bario i despues e team di futbol. Den e kaso aki mi tin ku bisa ku nan a hasi hopi, nan a duna hopi aporte na e futbòl di Dakota i tambe na e sentro. Den e kaso awe e Dakota ta selebrando 78 aña, dus SV Dakota, pero huntu ku Seno di Bario nos ta selebrando. Direktiva bezig na e momentonan aki ta homenageando personanan ku den pasado a hasi hopi pa e team di futbòl, apoyá e team di futbòl, sostené e team di futbòl i asina ke mi ta kere sigur na bida bo tin ku duna e homenahenan aki. Anto esei e komishon, e komishon pa loke ta trata SV Dakota i un komishon formá pa bin ku nòmbernan ku a aportá asina hopi pa e team di Dakota. SV Dakota sigur den e kaso aki mi por papia den nòmber di e bestuur si por den e kaso aki ta e vèlt di futbòl, e proyekto rònt di vèlt di futbòl, e mini vèltje i tambe e vèlt grandi di lo mester bin di yerba. Pa loke ta trata Dakota mes tin biahenan pendiente pa bai hunga weganan un tiki mas riba nivel, weganan internashonal, tantu na Kòrsou i kisas nos bai un rato bani Colombia tambe, dus Dakota riba su mes ta bayendo great.